sayayda sana hingba machuina langlibi sanagi tangbanda phamlibi lupagi tangbanda phamlibi tangban thangbagum thangjage liphak konbagum konjage hailaubo khonje na huina ha khwangnobi sanagi chingthang khonglen chingum chingkhatjage akong tattabi arai kangdabi natuna sumthang khalibi ima ibema imoinu taibang panba pumnamakpu ayu nganna kon thabi namidang nganna kon sinbi Puron tere chaksaubi oibu khoi mom lairenbi napari na mom ai khoi pumnamangna nganglo khada khurumje mapa masa una lagi khangna halage una halage aigi sunu pasidi masa odong na phaja khareda nungareda ai kanglai da leirage aigi lila sana ba haurage mapa macha masa khangna halage ai jairo olage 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 Ngaiko, karino nangna tauribdo. Karigino nangna imungsidde chenchilla ibidi. Kara ai sai piro. Shaasi puba yaroi. Aigi nakte chenchilla abni. Kan miyu aina. Nang tadra, nang khangdra. Aigi nakta kan miyu haina chenchillak labadi. Aidi kan bi. Piraroi hairabadi aidi piroi. Nang khangdra male. Nang tadra male. Laugani hadi laugani. Pugani hadi pugani. Kara ai sai piro. Angang. Wahai kamjau hunggano. Shaasi nangi natrabane. Aingo na kan miyu haina sangpabane. Nang hanyan hairi basi karigina. Pare dudi. Ayuam haigi. Nang taro. Aina hairi babasi nang yagadra. Aigi ipot laugi haraga namito I haga kano. Nang ipot to pitoro nang haning to hairo. Ayya. Pare dudi. Nang aina haibsiya. Nang ngame shaasi bujaka. Aduga. Aina ngame shaasi aina laugane. Chari chao. Chari so. Amu basu na khangsuno. Pianu imagi. Komnang sabo orebdi. Nang adu kaklaga. Aigi saadu puge. Ngaiko na pamasya. Kari haiba. Amu masu na khangsan waiba. Piyai no imagi komlang naman na charok pani haiba. Ngaiko. Ni pamasya ngaiko. Ha. Kira mare ne. Imagi ming palaga. Masala si ni isiyong ni. Mani. Ay kire. Nangi namagi ming tabada. Nang ngaiko. Nangbu kanagi masano. Karamba yek salai gi masano. Piyai no haibasina nangi namara. Mane aigi imane. Karigino aigi imagi ming hangibu. Nangi imado aiga khangnakigumsu tawi. Maming tu tabada. Adu pare. Nang bukanagi masano. Nang khangning bari taro. Aigi pokpa imagi mamingna. Piyai nu kawi. Aduga. Aigi pokpa ipadudi. Imana ming takti. Kadai dale su khangde. Lady hai. Ngai khonu pamasa. Nang na haibida yarage. Aduga. Nang aigi timen ta ase. Amutang salo. Nang na haiba pot ado ay pige.
만크래 온톡 만크래 온톡 능시크래다 닝터웨기 북닝시 능월리다 온톡 능시크래다 아이부 가나 말리바 까리기 둥시리바 아이기 마룹 아도 말레 아이기 능시비에도 말레 아이기 이샤마 말레 낭묵 자우름라가니 하여 낭기 아밤도 아잉원다 하여 아이나 소이드나 삐가니 아이기 사도 비비유 마두 나타바 마두마디 아이나 간기 하이나 하이크라바니 마 나타바 하여 레이박 땅 카이마 삐우라 샤나 삐우라 닝타오에게 구범마시 삐우라 아홉 마시기 마능다 낭나 빠마다 하여 샤시디 하이르노 파레 두어버디 아이는 니부터 삐니 하이버디 아이 이마다 암다 항문기 항무로 능시다 능시레이다 빠무이다 빵이다고 그만 까오바이시 ngâm hai tu na ina pamura ida nipa masa ai mafam masida ling na larang ngani nang namaga hangaga lau ko nipa masa nang la edana kari di hari e namana hayo ni aingonda tamo ai taning mana khaurang labani 아이는 니부터 삐니 하이나 하나 와서 삐우 그만 살아이네 강스노 이빠롬나기 뿌롬 따렛 이마롬나기 뿌롬 따렛 이사나 하이브드 삐가니 하요 까리노 아두디 닝파우기 공갈라이도 레이바 한두비에도 비비유 아이 비가오 샤비 하비유 nipa masa hayde maduna taba mahayo hayde ko hayde 아두디 에이 럭저러 샷라기 ngaiko nipa masa 그만 내게 와서 까이브 야바났대 바무락해다고 마이때 있어노 바무락해라 뭉시락해라 해피아이누 낭길록 생가두부 아이는 미라이루레다고 해 따방빨 강자우로 하이 누삐부 누빠는 암미하이두나 나얏 삐두나 담미베도 마시 닝타오이나 따리바 시금 나 코이기 나딱따수 따보이 와이
那八个是我从那拍着来的过，因为他爱看那个，산나기는 와리 내가 박 산나 보더니. 룸 타라게, 룸 타라게, 아 망하게 도. 산나로. 나 저기 다 촉게. 메이도 룸메니. 룸 타라게, 룸 타라게, 룸 타라게. 망이니. 몽 나도 온 촉게. 망이니. 아저씨 말이니 빈. 이만 하이비 쉬시 뭐 말이 뭐시 먹나 하시고. 오 이빈. 아이고 감사하다. 강서만이네. 따나라 아말래. 오 이빈. 강서만이네. 너는 그럼 하이는 강이 봐. 라라 이빈 라라. 수이 나겠나? 몰라. 이빈 라라. 코코코코코코코코코. 이빈의 살라이 콧범이고 이빈이. 나대. 뭐도 꼽다 소리하래. 아야 목 사요라로. 아야 목 사요라로. 오이마. 벤도 보래 애 털어. 마시 한우비 좀 칼리네. 아이네 가라이다 칼리노네. 물 라이네. 아이 무디 라이나 뜻이야. 오이는 뭐도 어디 변이 아이디. 몽나 하원이게 오이니. 아두고 한우닝이 한우가니. 릴하원이 오이가니. 오이는 뭐도 오이가다 변이 약기. 낭기 내나 띵나군도 하피 변이 바인다. 나는 고지는 곧 야nom치 떠오르는 거리게. 아두 물어. 아두디 낭지 나마나네 비부문다네. 이 마tum모이나 부해봐. 아두다 낭가 아이가 세사나 혹다봐. 그저 오락버치다디 사나닝다나 그저나 콜리봐. 야나치 이미해. 야나치 이봐. 오이마. 이빈도 망크니에 털어. 망하러 해. 그저 너희 통관이 오라버니 그라이다 망우라니야. 마사이디 초이 망이들. 망하러. 낭나 돌아이 버럭다나 나낭가다 똥나 잡아도. 아두다 라얌나 얌농나 예봐. 하이마 영원해. 이모노 신나 떠오르세 영원해잖아. 얌나 농나 예봐. 아두니 카이잖아. 아이나 내 랑온 마얌게 뻥온다 온마 내봐. 강아봐. 그저께 망하러. 너희 통관이 오래. 오이마 이빈도 보래 털어. 이마기 붕어 잘람바 나변 타롱가노. 이마라에. 이마기 붕어 잘람바 나변 타롱가노. 이변 깊이 그만 깊이 와리나. 하이마, 농시다. 이모는 이마시 라인해. 농시다. 아이기 복 탈라니, 아이기 짜바 방라니, 아이기 고추구매라 제통하니. 농시다 이마. 이모는 이마, 고람자리. 농시다. 얘나 카복다비. 낭디 까이다바니나 융속단다 레이디도. 낭나 까이가다바디. 얘나 카잉군도 몰라 아바. 루나 나나 탐드라바. 아두어라바디. 나무 타이방가도 낭나 속바 야래. 아이나 하리바세 까오가노고. 아이기 심장디 가져라가 짜가니, 가져라가 아이 흰가니. 딱비나 먹고 이마. 따로. 아이 하이라게. 얘나 카두다네. 몰라 아바. 아몰라 까이탐바 아바. 루나 락타라바. 아두어라바디. Madugi mi ado. Maduda nang na ne. Jang bayare. Madu nangi sinjang ni. Kau kanu ko. Ay na sinta pili ba sini. Kau jararo ima. Kuram jari. Bien namong nane namom loi ai nane punem langjeri ye Nuksida imogi khondien ta da ba kuira banida Nuksida ngasi di ta ba phange do imogi khondien che he apang bi nang ki chara bangarang gi nga kha chinabu kari taw ngam ga dori banon he na puroi bada aina sayon tawre haire raga
सदी सारे हायरेरगा मागी फमान मखाना तेंथलगा मपा मचा मसक खंगहनबदीने आइना खंजैदो अबो नसु असिगी नंगलदा पोदुना इबेना लेंबिरगले हौजिक्ति आइगी संगाई नुंगसिदा लेंसनबिरोने अबो इबेमा इमोगी पुकेला सुख फजबा सिगुबा लैरारोइको मालेमसिदा लैरारोइको इबेमा नंगु अदुक ताथीदा तौख्रबदा नंगना हुजिक फावदा नपुरोइबाबु कावगिरिदे नंगना अबो इपुरोइबदी नुपी ओइबी अखोइगिदी मिन्ना उबा लाइनिदो महांगना फना सावी हाइदुनसु अइना करमना सावदगिने अरानबा पुनमक नमौ अइगिनी ngakpiune abo nate imongna lanba nate ko achumba nagi nanakta leige haidana abok laiba sinine nungsida nahak thakta napam lam ase chahongwa ngahongwa kunjabo laichabo ohelage haidana aina laibadine sayon kaya laure haireraga kadai aibu loksalaro hoye abo lamsang lakpagi waram lagani namaugi sangai de lengsilasi lengthabiralone abo iben dhaudi lairen bi yumda laire yum laima sinda tongle sillaima loksing mangan phabini manung mapal ubini ising thak ta lairaga irai leima kobani irai masu haigani phunga dabu lairaga imoino sahongbi phuron tere chak saubi nungthil lila tak tabi ayuk ligla kang dabi phamal oi naraga mapunak tangal laga leimaren bukobani sidabini khangani sangai nungi thaumaini sangai nungi thaumaini mairada mangan phabini yek putaret poglibi salai mapan ngaglibi pumna maki mamani maben dhausu oiribi lairenbi abok nane phunga lairu da sanglam daidane namau oibi ahaknane karigumba amatang nija hoge aboktine taibanglen asidane lainingbada lairibanido chaningbada chalibanido thungningbada thunglibanido punsi chupagi oina nasu salambane namau oibi aigase kaidongdasu thadokpiganu ko abo taibang asidane aina lairiba lamdam sana laipak asi yai phanaba nungai yai phanaba watta padanabane sana tampha khudop yai oiba hi yai yek taret salai mapan gi yai do ibem poknane pibiramu kanglei sana laipak ase amuk tadi nungai na panje hogene abo se imong da loina pirabani sana konyai lupa konyai tapha mani mukta punama wata bapa da bo oidana nungai na yai phana na cha na su kondana phadana male masida ibema nang namin tatpa mo oidana ne aina ne punama ase na hakina mukta ne pirabani ko awal pa layano ko bema ibina namula hayamgadabadine waksingi tarani tholi pamba namisida imoinu aibu puja kachaba aibu ningjaba magi laijaba hairang ama lairang ama ne thamoi sila katpa mafamdo maduda isoina laigani manu yum thong punama aina masajida awala pa punama sewa tanaba yenge haireraga ne mana ne ningjabado ai loina ba pirambani aduga aina nangonda hairambada buwadi nangna nomagine thongiba cha hingyang ado aigine
kukubi ahum tari hairaga phunga lai ruisida nang kaudana kala uko maduni aina chan na linga dori basi ai din na hapu sukta thado oine hi yai punamak nangonda loina basina rabani basina na hakki so awa la pa lai ra bo ra sano na hakki ne naminga se malim sidane numit na ngan ba gumane ngan dana ne na hakki ne na tawtam de bo sinu koine ba aduna ai hojikti matam loida abanina ne ai hojikti phunga lai ru da I changrage ko hayum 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 hayum